Mutumia uyu wa ukuru wa miaka 24 uikaine ta Masenyoroka ni hindi arathi na mbere na kuhonia nguraro iria ekirirwo ni andu matoikaine thibitari-ini ya Maua Methodist Meru aria mamwikuire gukorwo arogete mwana wene. Itura-ini ria Kathelwa Igembe Central itu riake hari ubite gwake mucii guku muthuri wake na ciana ciao 5 cietereire uri ungiumana na thome amateithia gukinyira kihoto iguru rigie Masi. Muthuri wake atariirie ati riria mutumia wake atharikirwo we athiete nduka kugura iria na acoka nyumba akimwaga. Nirio mwana wake umwe amwirire ati nyina uyu ni andu matoikaine na guthio nake. Wakati tulipotoka tukaenda kwa kambi, tulikuta bibi amerudishwa nyumbani. Bibi amekatakatwa mkono na kichwa na anapungiwa kwa nyumba. Huyo mama amedhulumiwa juu kukatwa mkono, yowekwa chini, kufunikwa na kitambaa mdomo, kuwekwa mchanga na mchele. Hiyo ni kitendo mbaya sana. Muru wa nyina na muthuri wa mutumia uyu mugurarie augite family ino ni irakoretwo na ngucanio na family ya mwana ucio uratwika ni arogirwo na agikua na ndugamano iyo ikoretwo ikirumbuyanio nayo ni gikundi kia Njuri Ncheke. Tukajua ni muntu yule ambaye walikuwa wana kesi naye uko kwa Njuri Ncheke. Alafu tukasema ni kwa nini na alikuwa anaenda huko kumripoti kwa Njuri Ncheke, wakawekewa siku ingine ya kuongea. OCPD wa Igembe South uria waririe na njira ya thimu augite ni mahotete gwethana na andu 5 aria marekuirwo gutabania giko kiu. Ciiko cia atumia kuhurwo na gutemangwo ni ikoretwo ikiongerereka mwena wa Meru na makiria aingi ao magitemangwo uthio na kurengwo moko. Gerifotera Inoro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.